tan rongorongo ni kabuakaka. I aki kani kaoki baika a tia ni karaoaki ibukimi kaain Kiribati inanon te aua n ririki ae e tia n toki ngkai. E mwaiti au tai ni maroro n akanne. Ao au kantaninga bwa bon iai naba ami namakin kaain Kiribati. Akea bongan ae ti na kaokioki rongorongon ara waaki nakoimi ma iai ami namakin ao ami nonori iaon baika a tia ni karaoaki. Anne ae kakawaki riki bwa boni ngkami n tatabemaniingkami aika kam na kona riki, ke kam na kona riki n anga te rongorongo ae eti ruru ibukin aron namakinan ae e a tia ke ni karaoia te tautaeka aio inanon te aua n ririki ae e toki ngkai. Ma ngaia n anne ao e rangi ni kakawaki bwa N na kaitiaki rongorongo ma iango ni kabuakaka ae a manga rangi ni birimwaaka ngkai ni kabutaki rinanon bwaai n reitaki n te internet, tamnei ke birim ao ai bon mamaroro. E taekinaki bwa te Beretitenti n te tai aei bon te tia kewe. Ao e rangi ni bwanga ni kewe n te aro ae ai bon akea ke ai bon ti te kewe naba ana waaki mai moan te tai ni karokoa ae a bane ana ririki ae aua ngkai. Akea taeka ni kakaitau nakon te kairiri ibukin koron te aua n ririki ma ai bon taeka naba ni kabuakaka. E taekinna te bwaati ni kaitara ae boou are e a tibwa bon tei inanon tain bowin te auti n tei ae nako ae Kiribati Moa Party ke te Kiribati First bwa iai teniua keweu aika a karika butaki nakoia man ara bwaati ae Tobwaan Kiribati Party ao ni katea aia bwaati ae Kiribati Moa. Teuana, e taekinna te tia babaire n te bwaati ae Kiribati Moa bwa I a tia ni mwamwanaia kaain ara bwaati ae Tobwaan Kiribati ao boni Kiribati ngke I kakerikaaka te kauoman ngkoa ni Beretitenti, ana tia tei ngkoa Tarawa Teinainano. Te kauoua, e taekinna naba te tia babaire aio bwa I a tia ni kekeweia kaain te bwaati ma rongorongon Taiwan ake I kabwarabwarai nakoia. Ao te kateniua, e taekinna naba bwa iai te mwane ni kambein ae ngkoa ti na anganaki mairoun Tiaina bwa buokara n ara kambein n te rinerine aio. E kakawaki ae kam na ongora naba man ana itera ami tautaeka. E aonga ni balance te rongorongo, ao aio ngkanne raoi kaetan te rongorongo n te aro bwa kam na mataata raoi ara botannaomata. Te moan, e aki bure au babaire. Ao bon akea kairuan kakerikaakan te kauoman ngkoa ni Beretitenti man ana kaintekateka irou. A taekinna ao ni kaotiotia bwa iai beeba ni mwanangan te kauoman ngkoa ni Beretitenti ae I bon ataia ma I rangi n nanokawaki bwa te tia babaire are bon ara tia babaire ngkoa n Tobwaan Kiribati e aki roko n te roko irou ni karekea au itera iaon aio. Ao e a boni butimwaea naba te rongorongo ma beeba ake anganaki. E ngae ngke a kairua beeba akanne. E na mataata iroumi bwa beeba ni mwanangan te kauoman ngkoa ane e katoka ao ni kaotiotia tiaki ngaia are I tiainaia. N na kaokia riki, tiaki ngaia are I tiainaia. Iai teniua beeba aika N na kaoti. Te moan beeba ane e toka iaona au tiaina ke au signature bon te beeba ae ngaia ae roroko irou ibukin karekean au kariaia ni mwanangaia minita. Aran te beeba anne bon te beeba ni kariaia ibukin te mwananga nako tinaniku ke te application form for overseas duty travel. Te beeba anne are ngaia ae I tiainaia ngkana I kariaia te mwananga. Te moan beeba ane iai au tiaina iai, ao iai teniua ana itera ni baa. Te moan itera ni baa ao e rangi n teretere iai te kawai ae e na toua te kauoman ngkoa ni Beretitenti ni mwanangana anne. Nanon ae oti ao kawaina are e karokoa irou bon aikai: Tarawa, Nadi, Sydney, Canberra, Melbourne, Abu Dhabi, Saudi Arabia, Dubai, Auckland, Nadi, Tarawa. Akea iai te kawai nako Indonesia. Te kanikina ibukin Indonesia bon CGK, are akea iaon te beeba are e roko irou. Te kauoua n itera ni baa e oti iai ana tiaina te kauoman ngkoa. Ao te kateniua n itera ni baa ngkanne are ngaia ae I tiainaia. Raoni ngkanne te beeba anne ke te absence form anne ae riai n taai nako n airiri ma ngaia nakoiu bon te reta ni kakao man te tabo are e na nako iai, ao ai te itinerary ke kawaina ni mwananga. Ngkana kam karaua raoi n tara te beeba ae karokoa irou te kauoman ngkoa, ao bon akea Indonesia ni mwanangana anne. Ao te itinerary are e karokoa irou bon akea naba taekan Indonesia iai. Te kauoua ngkanne ni beeba boni beeban ana mwane ni mwananga. ke ana imprest are e kanakoa nakon te aobiti ni mwane are e karina ngkanne Indonesia n ana itinerary, ke tao anne te kauoua n itinerary ke kawaina ni mwananga. Te beba ni bubuti te mwane ni mwananga ke ae aranaki bwa te Combined Imprest Warrant and Payment Voucher e aki roroko irou. Aio are bon ti kakaraoia te tia mwananga n reitaki ma ana tabo ni mwakuri are e mwakuri iai. Akea irekerekeu ngkanne n aio. Ao e aki nakoiu te form aei. Ao te bwai ae kakawaki bwa te mwane ni mwamwananga e na boboto i aon te kawai are e a tia ni kariaia te Beretitenti. Te bwai ae kamimi bwa e a karinaki Indonesia ane ana kanikina CGK i aon te beba ke te taibora ibukin kabwarabwarakin te mwane ni mwananga ae kainnanoia. Te kawai ae karinaki i aon te Combined Imprest and Payment Voucher e oti iai Indonesia n aron kawaina aikai: Tarawa, Nadi, Sydney, Canberra, ae manga oki nako Sydney, ao e a nako Indonesia ane CGK, ao e a nako naba Saudi Arabia, ao n okina ngkanne e a manga Dubai, Auckland, Nadi, n oki nako Tarawa. N aron anne e oti, e a rin Indonesia n ana kanikina ane CGK. Ma akea Indonesia i aon te moan beba ibukin kariaiakan te mwananga are e karokoa n au aobiti. Are nanona bwa I aki roko n te ata bitakin te mwananga ngke e karinaki Indonesia n akea au atatai. E na mataata naba bwa n te taibora ane e oti, bon akea teuana te tianti ae anganaki ibukin Indonesia ngkai e na aki matu ikanne bwa e na ti transit ke e na tiku tabeua te aoa ao e na manga reita kibana mai iai. N aron tokin kawaina are Saudi Arabia ae ngaia are e aki anganaki ana mwane ibukin Indonesia ni kaeti matuan te mwamwananga. Mai nanoni manaia i Australia ao e a manga biriakinaki ngkanne bitakin kibana ma ana tia koroboki bwa a nangi manga matu Indonesia. Ao anne ngkanne are e aki babane n reke bebana iroura. Ma iai mwina ae oti n te beba ni bobwai ke te PV ke te payment voucher are e a oti iai te raka ni kabane mwane ae 9,290 te tara ibukina ma ana tia koroboki ae matoa ni bitakin kawaia bwa a nangi matu Indonesia. Aio ngkanne raoi etin te rongorongo, ao ngaia are e bon eti kakerikaakan te kauoman irou ke te kauoman ngkoa ni Beretitenti irou bwa e a bon aki kan iri babaire ao ni karaoi nanon kaetieti ake a kantaningaki mairouna. Ai moarara riki bwa e urua te kainibaire n te mwamwananga ke te travel policy ibukiia minita are ngkana ko bita kawaim ni mwanangam ao ko riai ni karekea ana kariaia te Beretitenti ke te relevant authority. Akea te kariaia ae iango i aon bitakin mwanangan te kauoman ngkoa ni Beretitenti. I kani kamataata naba bwa n ana rongorongo te tia babaire ngkoa are e oti iai bwa e taekina te kauoman ngkoa ni Beretitenti bwa I maakoa n tain te rinerine ae nang roko ngkai bwa ngkoa ngaia naba temanna te tia kauaba nakon te nakoa ni Beretitenti. Ngaia ngkoa I a moan tai ni kamotirawa bwa e aonga n reke baarekana. Anne ai bon te kairua n taetae. Ai ana taetae te aomata ae aki ata kanoan boong. Te kaintekateka ibukin te Beretitenti bon ana kaintekateka te Atua rinanon bwanaaia ana botannaomata. Akea ae na kona n ata ana babaire te Atua ibukin aia tia kairiri kaain Kiribati nakon te aoa n ririki ae i mwaira. E mwaninga naba are tiaki ti te Beretitenti ni karaoi babaire ibukin te tautaeka ma bon te Cabinet n taai nako.